Nyob zoo ib tsoom mloog sawv daws, hnub no kuv Kws Lis zoo siab rov qab los ntsib nej. Xws li hnub no kuv yuav los tham los yog los qhia ib tug xwb phab nyaj, xws li yog xwb phab nyaj syphilis, rau peb kawm los yog peb kom peb paub txog hais tias xwb phab nyaj syphilis no nws yog xwb phab nyaj dab tsi. Xws li nws yuav muaj rau nqe thiab tias kuv yuav los tham thiab los qhia rau peb. Yog li ntawd thov nej soj qab mloog kom kawg paus kawg ntsis nej thiaj li nkag siab hais tias tus xwb syphilis no nws tshwm sim los li cas thiab thaum mob lawm yuav ua li cas los yog yuav ua li cas thiaj li tsis kis tus kab mob no. Vim hais tias tus kab mob no na nws muaj phum no tab lais rau yus cov me nyuam los yog tias los rau yus tus kheej, tsis zoo rau yus tus kheej. Yog li ntawd hnub no kuv yuav los piav thiab los tham kom peb paub thiab kom peb ceev faj peb tus kheej xws li peb mus ua hauj lwm rau qhov twg, rau thaj chaw twg los kom peb ceev faj los yog peb paub hais tias yog thaum peb nrog ib tug hluas nkauj los yog tias peb nrog ib tug hluas nraug twg pw tag lawm, nws yuav ua rau yus muaj phab nyaj los yog tias yuav ua rau yus tis tus xwb phab nyaj no. Xub laim nyob rau tam sim no xwb AIDS los yog xwb HIV no nws muaj tsawg lawm tiam sis nws muaj tus xwb syphilis no nws tshwm sim los ntau, vim hais tias xwb syphilis no nws los ntawm cov neeg thiaj tias sib deev los yog tias pw ua ke npaj li coob coob leej coob tus thiab nws tsis xab ab. Yog li ntawd kuv yuav los tham muaj rau nqe xws li nqe thib ib nws yuav yog tus kab mob syphilis no nws yog kab mob dab tsi. Xws li yog tus kab mob syphilis no nws tshwm sim los ntawm xwb bacteria thiab hais tias muaj lub npe hu ua tias Treponema pallidum. Xws li yog cov phab nyaj thiaj tias tshwm sim no nws xub laim cov bacteria nws yuav yog kawj khwb los ntawm ab vais nyab vab phej los yog tias qhov chaw mos ua ntej tshaj plaws. Xws li qee tus poj niam thiaj tias nrog coob coob tus txiv neej pw tiam sis nws tsis muaj kas ab na mais los yog tias ntawm tus txiv neej thiaj tias nrog coob coob tus poj niam pw tib si, nws tsis muaj kas ab na mais nws tus kheej los yog tsis muaj kas poob kas nws tus kheej, thiaj li tis cov xwb bacteria no rau ntawm nws tus kheej thiaj mus kis rau tus ub tus no. Yog li ntawd cov xwb syphilis no nws kuj kis los ntawm kas huaj phej los yog tias los ntawm kev sib deev. Nws tsis kis los ntawm kev noj haus ua ke, pw ua ke los yog hloov khaub ncaws ua da dej los yog siv hoob nab ua ke. Qhov no nws tsis tshwm sim thiab nws tsis tis los ntawd, nws tsuas yog tis los ntawm kam kev pw ua ke los yog kev sib deev thiaj tias tsis muaj kam poob kas. Yog li ntawd ntawm tus xwb phab nyaj no nws tshwm sim ntau tshaj plaws nyob rau txheej niam no. Nyob rau hauv tus phab nyaj no nws muaj ntau qhov thiaj tias, los yog muaj ntau xav hej thiaj tias nws yuav kis tau tus kab mob no. Xws li qhov thiaj tias phum xiaj los yog tias qhov nws yuav kis tau rau yus yooj yim tshaj plaws. Qhov ib yog kam kev sib deev npaj li tsis muaj kam poob kas los yog tsis muaj qhov ceev faj ntawm yus. Nqe ib nws tsis muaj kam kev ceev faj ntawm kam kev sib deev los pw ua ke zoo li yus mus ua lag ua luam los yog mus ua hauj lwm nyob rau pem yaj sab los yog nram nroog, yus tsis quav ntsej txog leej hais tias yuav poob kas yus tus kheej ces mus nrog hluas nkauj hluas nraug los yog nrog hluas nkauj los yog nrog hluas nraug pw npaj hais tias tsis paub lawv, lawv tsis paub yus. Qhov no nws yog ib qho thiaj tias tsis muaj kam poob kas. Ob, nws yuav kawj los ntawm cov neeg thiaj tias muaj kam kev sib deev ntau tshaj ntau tus txiv neej los yog ntau tus poj niam. Vim hais tias kam kev sib deev nws yuav tsis muaj kam ab na mais los yog tsis muaj kam ua kev tu kev huv ntawm nws qhov chaw mos, ces ua rau nws muaj paj phe los yog tias nws muaj qhov thiaj tias nqaij to los yog tias nyob rau hauv nws qhov chaw mos nws thiaj li ua rau muaj ntshav muaj dej thiaj tias tsis huv nyob rau hauv nws thiaj li kis. Thaum peb nws yuav kis los ntawm cov neeg thiaj tias muaj xwb phab nyaj HIV los yog muaj xwb phab nyaj AIDS nyob rau ntawm lawv tus kheej, nws yuav kawj los mus pem xwb syphilis tau ib yam nkaus. Yog cov zoo li no mas nws yuav kawm muaj syphilis thiab muaj HIV nrog tib si, nws yuav hu hees dua thiab nws yuav meem txom dua lawm yam thiab tias nws kawm los caj bacteria. Nws txhua leej txhua tus yeej nkag siab hais tias ntawm xwb syphilis thiab xwb HIV no nws sib txawv xws li yog xwb HIV no yog xwb virus, ho xwb syphilis no yog xwb bacteria, thiab hais tias kawm los ntawm kam kev tu tsis huv. Plaub, nws yuav tshwm sim los ntawm cov txiv neej thiab tias nyiam mus deev los yog nyiam mus nrog cov kab thwj los yog cov rhos lawv, npaj li lawv yog ib nrab txiv neej ib nrab poj niam ntawd pw. Vim hais tias cov no nws nyiam, nws tsis muaj qhov thiab tias yuav mus coj khaub ncaws los yog tsis muaj qhov thiab tias yuav ntxuav nws lub cev tawm los, muaj qee tus nws tsis muaj kam kev nyiam huv los thiaj li ua rau nws muaj kam kev sib kis los tau. Yog li ntawd qhov no nws yog ib qho npa ham thiab tias xam khaj yuav tiv tau tus phab nyaj no yooj yim tshaj plaws. Nqe thib peb, tus a kas ntawm tus kab mob no nws zoo li cas? Tus a kas ntawm tus kab mob no nws yuav muaj plaub qhaab, xws li yog qhaab thib ib yuav ua rau yus maj mam mob los yog mob me me ntawm yus qhov chaw mos mus rau ntawm yus txoj leeg los yog txoj hnyuv qhov quav, thiab nws yuav mob tshwm sim rau hauv yus lub qhov ncauj xws li nws yuav ua kiav txhab rau nraum yus tej qhov ncauj los yog rau sab hauv tej de ncauj. Yog li ntawd qhov no yog ib qho npa ham thiab tias qhaab thib ib ntawm cov xwb syphilis no, thiab qhov ua rau yus nyob tsis tau thiab zoo li nws muaj mam mob rau hauv yus qhov chaw mos ua rau yus tsis xis nyob. Qhov a kas no nws yuav tshwm sim thiab nyob rau ntawm yus lub cev, thiab yuav hu tau hais tias yog qhaab thib ib li ntawm 10 hnub mus rau 90 hnub los yog 3 as thiv. Qhaab thib ob nws yuav muaj tus a kas xws li yuav tawm pob los rau ntawm koj tej tawv nqaij thiab nws yuav ua rau koj mob qa txhawm qa tuaj mus. Li cov pob tshwm sim nyob rau ntawm yus tawv nqaij nws yuav tsis khaus. Yog hais tias koj khawb ces nws yuav mob thiab nws yuav tawg thiab yuav qawj rau hauv. Ntawm cov pob no nws yuav mob xwb nws ho tsis khaus, yog nws tsis txob rau koj lub cev. Yog hais tias nws tshwm sim rau qhaab thib ob no nws yuav muaj cov a kas ua rau koj mob taub hau, ua rau koj tuav qog rau ntawm tej caj pas los tej qhov tso, tej pob tais. Tej no nws yuav tuav qog thiab nws yuav mob tshwm sim, thiab nws yuav ua rau koj nkees thiab tsis xav ua dab tsi, xws li koj nyob koj los cia li qaug zog, cia li noj mov tsis qab, qaug zog zuj zus tuaj, thiab yuav ua rau koj kub ua npaws ua no, yuav ua rau koj yuag, xws li koj noj tsis taus los yog tias nws cov xwb phab nyaj no nws noj ntxiv rau hauv koj lub cev lawm, ces yuav ua rau koj yuag zuj zus tuaj mus. Koj plaub hau hle, xws li nws yuav hle tsis thooj li pos kab tib, nws yuav hle tej thaj los yog tias nws yuav hle ntau ntau li, xws li koj ntsis plaub hau los yog tias koj tej plaub hau cia li poob mus rau dij. Npaj li no yuav ua rau koj cov plaub hau nws yuav hle zuj zus tuaj. Tias koj rhiab rhiab koj tej pob qib txha nyob nyob cia li rhiab, npaj li tias rhiab rhiab khaus khaus los yog tias nws txob txob rau koj tej pob qib txha. Vim hais tias hom phab nyaj no nws muaj tshwm sim nyob rau hauv koj lub cev lawm, nws yuav mus nkag rau tej qhov li, nws yuav raws cov dej mus rau hauv koj lub cev tej lub, qhov twg nws muaj dej teev los yog qhov twg nws muaj cov dej nyeem khub nyob rau qhov ntawd ces nws yuav nkag mus nyob rau qhov ntawd, cov xwb phab nyaj nws yuav mus noj cov ntawd. Yog li ntawd no nws yog ib qho thiaj tias yuav muaj a kas tshwm sim rau koj lub cev nyob rau qhaab thib ob. Qhaab thib peb nws yuav muaj a kas xws li nyob rau qhaab thib ib thiab qhaab thib ob sib txuas pes daws nyob rau hauv. Qhaab thib plaub nws yuav muaj a kas txawv qhov qhaab thib ib thib ob thib peb lawm, yuav ua rau koj dig muag, koj yuav ntsia tsis pom kev, los yog koj lub ntsiab muag nws cia li yuav plooj zuj zus tuaj, ua rau koj qhov chaw mos los thiab qhov ncauj nws yuav npaj li nws yuav pwab los yog tias nws yuav muaj ib yam tsis huv los yog muaj khib nyiab nyob rau hauv ntau. Xws li koj tseem ntxuav npaum li cas thiab koj a na mais npaum li cas los nws yeej tseem pwab, nws yeej tseem tsw phem tuaj. tuaj mus yuav kawj pes loj cit, xws li koj yuav yog ib tug neeg npaj li muaj kev xav ntau yam thiab koj yuav no ua li tus neeg xiam hlwb xiam cit qhaub pais. Khuam cas xwaj, khuam cas xwaj no yog qhov thiaj tias ua rau koj tiam toob tsis hnov qab thiab koj ua rau koj tsis nco qab tej yam koj xav tias ua no los koj cia li tsis nco qab lawm. Yuav tham lais koj cov nqaij thiab koj cov pob txha, qhov twg muag qhov twg mos ces nws yuav tham lais thiab nws yuav, cov xwb pab nyaj no nws yuav mus noj rau kom ua rau yus lub, cov cub las nyob rau hauv yus lub cev nws tuag zuj zus thiab nws tsawg zuj zus tuaj. Cov xwb pab nyaj sab nraud nws yuav nkag tau los ntau zuj zus rau hauv, ua rau koj cov lab npau pab xaj, yog tias koj cov hlwb thiab tias ua hauj lwm nyob rau koj lub cev no nws yuav ua xam xum zuj zus tuaj, xws li nws yuav ua rau koj muaj ntshav tuag los yog muaj ntshav khov nyob rau koj tej leeg ntshav, mus rau koj tej, rau koj lub plawv, tej no nws yuav muaj ntshav khov thiab nws yuav tam yuav ua rau koj mob tes mob taw tuaj mus, ntshav yuav tuaj mus yug tsis tau rau koj tej nqaij los yog koj lub cev raws li pus koj tib lawm. Yuav kawj muaj rau koj lub plawv los yog pes loj huam cais tau, vim tias cov no nws mus tham lais koj cov cub las ces nws yuav kawj mus rau hauv koj lub plawv thiab nws mus khov rau koj lub plawv, cov ntshav nws yuav khov, ces ua rau koj lub plawv nws ua hauj lwm nyuaj, ces yuav ua cov phab nyaj plawv los yog mob plawv tau. Yog neurosyphilis, npaj li tias neurosyphilis no nws yog kawj rau hauv koj lub hlwb, kawj rau hauv koj cov hlwb nraum txha ncaj qaum. Cov no nws yuav kawj mus tham lais rau koj cov pab xaj los yog cov dej nyob rau nraum txha ncaj qaum, thiab nws yuav mus tham lais rau koj lub hlwb, ua rau koj cia li ua tus neeg xiam cit los yog tias muaj qee tus nws yuav kawj pes a kas xum rau xiam xab tib tau. Li ntawd plaub qhab tos a kas thiaj tias tshwm sim nyob rau hauv syphilis no nws muaj xws li no. Nqe thib plaub, tus xwb phab nyaj syphilis no nws yuav paub tseeb los ntawm dab tsi, xws li ib, yog kam kev kuaj ntshav, ob, kam kev kuaj dej nraum txha ncaj qaum, mus duj los yog nqus cov dej nyob nraum txha ncaj qaum mus kuaj mus vib qhob hais tias nws puas yog syphilis. Hais tias cov me nyuam nyuam qhuav yug tshiab los, yog hais tias kawj tus xwb syphilis no nws yuav muaj a kas xws li yuav ua rau nws daj, ua rau nws loj hlob los tsis pus koj tib, los yog ua rau nws xiam cit xiam pab xaj, los yog ab vam nyab vab nws tsis khov. Yog li ntawd, ntawm no yog kam kev nqua hu los yog tias yuav nrhiav dab tsi thiaj paub hais tias yog tus xwb phab nyaj syphilis no. Nqe thib tsib, yuav kho tus xwb phab nyaj syphilis no li cas? Xws li yuav kho nruab tshuaj tab xwb thiab nkaus los yog tsis txwv tsis pub nrog lwm tus sab nraud pw los yog hais tias yus tus niam tsev los yog hais tias yus tus txiv tsev pw. Vim hais tias yus tus xwb phab nyaj no nws xam maj mus kis tau, yog hais tias kho yus zoo lawm yus tus niam tsev los yog tus txiv tsev nws yuav kis tau tus xwb phab nyaj no ib yam nkaus, ces yus rov qab mus kis los ces yuav kho tsis txawj zoo. Nqe thib rau, xws li yog nqe thaib, yuav poob kas los yog yuav ceev li cas thiaj li tsis kis tus kab mob no? Yuav tsum tsis nrog lwm tus txiv neej los yog tias lwm tus poj niam sab nraud pw coob kawg pais los yog tias thaum yus pw lawm yus yuav tsum ceev faj, xws li yuav rau hnab los yog hais tias xwb kom paub tseeb hais tias nws tsis muaj xwb phab nyaj no. Yog hais tias yus tsis paub tseeb yus yuav tsum rau hnab los yog tias yuav tsum ntsuam xyuas yus tus kheej los yog puas xoom qhuas thiab tias yus yuav mus siv txoj kev hlub los yog tias mus nrog tus neeg ntawd pw, thiab yuav tsum txhob hnia lwm tus npaj li npuav qhov ncauj los yog hais tias npuav qhov ncauj los yog lwm yam sab nraud, Xws li ib co mas lawv nyiam nyiam npuav qhov ncauj, yog npuav qhov ncauj lawm, yog nws tiv tus xwb syphilis no nws xam maj kis tau ib yam nkaus. Xws li nqe hauv qab no yog nqe thib hais tias yog koj muaj me nyuam los yog tias koj muaj tus xib phab nyaj, yog koj muaj tus xib phab nyaj no lawm es koj ho muaj me nyuam, es thaum koj tus me nyuam yug los, nws yuav muaj phum ntxiaj mus rau dab twg. Xws li nws yuav muaj ntau ntau tsav ntau yam. Nqe thib ib nws yuav ua rau koj tus me nyuam nws phim pov kaj tib, qee zaum nws yuav phib kas, los yog nws yuav los tes los taw los yog los pob ntseg los qhov ncauj qhov ntswg, los yog hais tias muaj tus xib no nyob rau hauv. Nqe thib ob nws yuav ua rau koj tus me nyuam no loj hlob los tsis pov kaj tib, thiab nws yuav loj hlob qeeb, yuav muaj xib phab nyaj lwm yam los nkag tau yooj yim. Nqe thib peb yuav ua rau koj tus me nyuam no nws xav los yog nws seizure, seizure no yog nws, peb li tias peb Hmoob hu tias nws xav los yog nws tshee tes tshee taw. Zoo li no ces npaj li hais tias nws phim pov kaj tib los ntawm tus xib syphilis no, nws yuav tawm pob, yug tawm los li ntawm ib hnub has ob hnub ntawd nws yuav tawm pob, cov pob nws yuav, peb li yuav tsis khaus yuav tsis txob tiam sis nws yuav mob, yog tias lub twg tawg ces nws yuav mob rau tus me nyuam heev, kub ua no. Yug kiag tawm los xwb ces nws yeej ua kub ua no thiab nws yuav tsis zoo li lawv tus pov kaj tib. Nws yuav ua rau o tes o taw los yog tias no yug tawm los nws yuav, npaj li tias nws yuav phob vog los li lawm, ua rau me nyuam ntawd ntshav los tsis tu los yog tias nws yuav xiam ntshav, los yog ntshav qhaj ntshav, los yog ntshav tsis txaus, yuav ua rau nws daj thiab ua rau nws ntsiab muag tej tes tej taw nws yuav daj. Xws li tus mas nws tsis yog xib syphilis tib si nws qhaj thaj nyob rau hauv nws lub cev, nws yug los nws yeej daj tau ib yam, tiam sis yog hais tias nws niam thiab txiv kis tus xib syphilis no lawm ces nws yeej tsum daj ib yam nkaus ib yam. Tiam sis nws ho txawv cov thiab tias nws niam qhaj thaj no ib yam nkaus thiab. Kam tiv xwb, kam tiv xwb no nws yuav yog tiv xwb npaj xab hwb, yog npaj tsis txawj zoo li nws yuav tiv ib ntus zoo ib ntus rov qab mob dua, yuav ua rau nws tiv rau pem nws lub ntsws, tiv rau nws tej plawv tej raum tej lwm yam ab vas nyab mab rau hauv nws lub nrog cev, nws xam maj tiv tau xwb yooj yim los yog taws nqaij tiv tau yooj yim ib yam nkaus. Vim hais tias tus xib syphilis no nws tham lais cub las los yog antibody los yog tias cov xwb thiaj tias tab xwb phab nyaj nyob rau hauv koj lub cev lawm ces thaum koj yug tawm los los yog tus me nyuam no nws yug tawm los ces nws yuav tsum muaj xub kab phaj poj phias ces cov xwb phab nyaj no nws yuav nkag tau yooj yim tshaj plaws nyob rau hauv thiab nws yuav ua rau koj tus me nyuam tsis pov kaj tib. Xws li pob txha, hniav, qhov muag, pob ntseg thiab lub hlwb nws yuav tsis pov kaj tib li cov neeg los yog cov me nyuam thiab hais tias yug los pov kaj tib los yog nws qhaj xam a has los yog nws phij kas lwm yam. Yog hom no yog hom los caj ntawm xib syphilis thiab hais tias tus niam thiab tus txiv thaij thoj los mus. Yog li ntawd qhov no yog ib qho thiaj tias ua rau peb cov phooj ywg los cov kwv tij Hmoob sawv daws yuav tsum khuam xav hais tias tus xib syphilis no nws kuab kais nyob rau hauv peb lub qab ntuj khwb no, tus twg los yeej muaj tiam sis nws tsis muaj txog qhaab hu heev. Yog hais tias koj cia txog qhaab hu heev lawm es koj tsis muaj kam kev kho, ces yuav ua rau koj kis mus rau lwm tus los yog kis rau koj tsev neeg los yog koj tej me tub me nyuam tom qab, thiab nws yuav ua rau ib tsoom me nyuam nws yuav tsis muaj, nws yuav ua rau koj xiam nyiaj xiam txiaj, xiam qhua hub xwm, xiam theej cib cais los yog tias koj tsis muaj lub siab los yog tsis muaj lub laj lim tswv yim mus khwv noj khwv haus. Yog li ntawd hnub no kuv thiaj li los muab piav thiab los muab tham kom peb paub thiab nkag siab hais tias peb yuav tsum tau ceev faj tus xiab syphilis no kom txhob kis rau lwm tus, xws li tshwj xeeb tshaj mas cov txiv thiaj tias mus ua hauj lwm nyob deb, los yog cov niam thiaj tias mus ua hauj lwm rau ib qho, los yog tias cov hluas nkauj thiaj tias mus nrhiav hauj lwm nyob rau ib qho deb niam deb txiv, los yog cov hluas nraug thiaj tias mus ua lag ua luam, ua dag ua zog dhau kev, tsis txhob lam nrog lwm tus poj niam los yog lwm tus hluas nkauj thiaj tias yus tsis kheev nrog nws pw los yog hais tias nws muaj tus xiab phab nyaj no yus tsis paub. Yog hais tias thaum cas pes lawm yus yuav tsum tau tiv thaiv yus tus kheej los yog tias rau hnab kom yus txhob kis tus kab mob no los rau hauv yus lub cev. Yog hais tias yus kis tus kab mob no rau hauv yus lub cev lawm, nws yuav kho nyuaj thiab yuav ua rau koj no muaj qhov muaj xwm lawm yam xav ntau yam, ces koj tsawg txoj hau kev mus khwv noj khwv haus. Yog li ntawd hnub no kuv thiaj li los muab tham thiab los muab piav rau peb sawv daws tau mloog los txog txij no xwb. Yog hais tias leej twg ho xav paub thiab xav nkag siab kom zoo tus xiab phab nyaj no ho hu los yog sau ntaub sau ntawv tuaj noog kuv tau rau hauv kuv tshooj YouTube, xws li nyob rau hauv qab kuv daim video no, es kuv mam li qhia rau nej los yog hais tias ab thij npaim kom nej nkag siab. Ho yog leej twg ho me siab hais tias xav tuaj kho los yog xav tuaj kom kuv nej na vib thi kho poob kas los yog kho los yog kom nws txhob kawj loj no, kuv txaus siab txais tos. Ua tsaug ntau.